Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain, ze zeddúrot asó, eddúrot sóiyi salamot asó bóli acá gorí. Aziya óilde 23 tarík, 1 mac, 2025 din, añí Mastor Anuar Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu onorár muúntu azikkar video loi házir óiyi. Hás gorí age onorá añár daháttu diyán video onorá dekónne. Kessú ekkán habosor mazé kessú lekíyore. Diyán niki ze video dekór, video iínor babote onoráre kessú hotá hoiyúm. Hás gorí onorá video gán cúruttu foijjonto, last foijjonto hámaka fúniba. Dusára báindor hañsé video gán share goríba. Hámaka kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain. Onoráttu zudi gorib gonda maa bóinaindor zudi muhábbot táke de ói tákile, ador doiya táke de ói tákile, hámaka onorá video gán share goríba. Iín óiye de ziín niki Butidongor cóoror uttottú Magbagi zulumor zoriya, Bormar hókumotor zulumor zoriya jan adde iman basaibálla. Bangladecor Ali Hodomor bordaror mazé Bormar hékule accíl de hoddún manúic. Iínor babote onoráre kessú hotá hoiyúm, hás gorí añí cúru gorí onorá fúniba. Ziín niki video mazé dekór, iín óiye de Ali Hodomor bordaror mazé 8 din, 9 din wácca dibicca tákiyore foóñiccé goi. 2 mac foijjonto ói giyé goi, ar femilittú 3 mac foijjonto ói giyé goi. Te tará e cítor mazé hoctho faite faite, tará hána faní loi hoctho faite faite, wácca dibicca, kela gas háiye, murar alu háiye, gasór fata uta háiyore, tará héçe ki goijjé, zindigani ókkol goijjé, tará héçe sára loiyé. No Bangladecót aái no farer, no Bormar mazé wafes zai no faronor zoriya. Uggúa bái, uggúa murubbi hózorotor fuain, ze uggúa niki onorá habosor mazé leká dekór. Zibár nam niki Muhammod Ahammod Ismaili, family group 74, táke de Saudi Arobor zobinot. Saudi Arobor zobinor mazé hóbor fai baade ze diyán video mazé dui family dekór, ede prai dhoóñr cóñço óiye de 20 zon manúic. 20 zon manúic ún iínoré bordarottú Magbagiré ziín thiañ diya foré híin diyóre, tóliyontu áñçai ainte ziín niki sursar goríyore ainné de hodún báiyain asé, iínoré thiañ fuicá diyóre Bangladecor refugee kemor mazé alhamdulillah itaráre ki hástan gorí diyé, itaráre héçe foóñsai diyé. Tóile thiañ hodún hóssa óiye hoilé 1,40,000 gua thiañ itarálla hóssa óiye. Tóile taráre ar motto ainte 60,000 thiañ hóssa óiye, ar motto ek femilire 10,000 thiañ dóri diyé. Iín diyé de kiyólla, hítara aiyóre soilfat kinibólla, no honó laisens no faibó, yíanolla bóli deccí failla kinibólla, cítor koros solaibólla hoiyóre modot goijjé. Tóile añí onorá uán hoóidde, ziín niki Butidongor báiyain, Arkanor zobinor zedún báiyain niki dece bidece asó, onoráttu hás gorí ek lombor hók onoráttu. No buzó? Ek lombor hók óiye de itará onoráttu. Foila sátor mazé onoráttu dahón accíl de, zobin yíanor mazé Ali Hodomor maa bóinaindor kiyál onoráttu lakón accíl de. Aziya onorá kiyál no lakonor zoriya, noóile onorá asó. Óde cottor uggúa, añárar uggúa Rohingya bái, tin báiye miliyóre, tará aró báiyain beci asé, aziya koumor sukor faní fusí lodde dekón na. Tóile hás gorí Butidongor báiyaindóre hoóidde, onorá ze uggúa niki Muhammod Ahammod Ismaili, tará tin bái, uggúa family group, tará báiyain aró asé, hítara óilde cottor, Saudi Arobor mazé táke, hítara egana guccí, duniyaittú fúrai giyé de ín adde, duniyait asé de ínolla, hás gorí Rohingya baf báiyain, maa bóinain, onorá video yían faiba de, itarálla hámaka ki goríba, dua goríba. Hítara aró ekkán ki goríba hoiba mane ere bútore, añí onorá yíano hoi. Manúic de honó beggún hítara aní no farer. Ítara ki 500 manúic aní faribó né? Héçe bútore bútore 150 zon héndilla maa bóinain baf báiyaindóre wácca táikke de índilla re, hái no fare de índilla re, tuwai tuwai hána ókkol hábar. Buijjó né? Te índilla hána onorá hábai no faro né ki? Onorá Rohingya baf báiyain maa bóinain, insán itará noó to. Bar bar hítara modot goré de, ítara sukor faní lo de, fusí lo de. Onorá hoçé giyó goi, onorá héndilla hána hábo na. Héndilla video, Ali Hodomor mazé ziín niki wácca dibicca táikke, hítara maa bóinain de, hána hábar de, hána hár de héndilla video. Añí onoráre Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu añí aní diyum, onorá video saibólla entezarot tákiba. Nobuzó? Hás gorí uán ma báiyain. Héndilla héçe eén manúic asé dé 2 mac óigiyoi, 1.5 mac óigiyoi goi, taráttu okat nái. Bidecór mazé honó sára nái, bidecór mazé fucá báiyain nái, egana uccí nái, Bangladecóttu no egana uccí nái. Toi ítara Mog bagi zulumottu, Bormar hókumotor zulumottu, janar de iman basaibólla buli hoiyóre, Bangladecór bodhar hañsat foóñiccé goi, onará zudi sukór faní fusí no lodé ói tákile, onará zudi hítara zudi modot no goróde ói tákile, Mogore ítara táiki óibo, ítara zindigani héddur zaibói diya. Hítalla onará fottí gurúfor mazé bidiyó gán céar gorí, onará egana uccí refugee kemot tákile, onará hítaralloi hotábatti hoiyóre. Héndilla Ali Hodomor bodhar mazé ziín niki baf báiyaine hoctó far, iínoré onará ekká cúcida goríba buli acá gorír, iínoré sukór faní fusí loiba buli acá gorír. Ar aññí eggúa onorár bái Rohingya fua, aññí eggúa Insaniyot Muhajir TV cenel kúlli dé, sirif gorib gonda sukór faní fusí loibálla, hás gorí añár cenel loi ma báiyain, onaráttu zudi muhábbot lage dé ói tákile, Rohingya hísafe ador doya lage dé ói tákile, cenel loi subscribe goríba, ar eçe like goríba, bidiyó gún céar goríba, ar hotáre zudi aññí de onoráre zudi zeddúr buzá foré héddúr aññí buzái no zanír, cóñço hísafe. Onorá thani loiyó buzí zindi óibe, Ali Hodom ma bóinain sukór faní fusí loiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.